sind stehen geblieben beim Sechstagekrieg. Paramos en la guerra de los 6 días. Und das war dieser große Moment, wo man den Tempelberg wieder in jüdische Hand bekam. Ese era el momento grande cuando el monte del templo llegó a ser parte de la autoridad de los judíos. Man kann sich gar nicht vorstellen, was das in Israel war damals. No se podrían imaginar qué significaba esto en Israel en ese entonces. Und manchmal an Vorträgen drücke ich so das Gefühl aus mit Musik. Y a veces cuando doy algún mensaje expreso lo que significa ese sentimiento con alguna música. Wenn es hier einen Flügel gäbe, Si aquí hubiera un piano, dann würde ich jetzt meine Rhapsodie in D-Moll über die israelische Hymne spielen. podría tocarles ahora una rapsodía en D menor acerca del himno nacional de Israel. Das sind Variationen über diese Hymne. Ese incluye variaciones acerca del himno nacional. Diese Hymne, der Text heißt, solang noch im Herzen drinnen. El texto dice, mientras que hay en el corazón, In der jüdischen Seele en el alma de los judíos, eine Sehnsucht ist, nach Zion zurückzukehren. un anhelo para volver a regresar a Sion, So lange gibt es noch Hoffnung. tanto tiempo todavía hay esperanza. Darum heißt die Hymne Hatikwa, die Hoffnung. Por eso el himno se llama La Esperanza. Dass wir nach 2000 Jahren wieder ein freies Volk sind in unserem Land. Que lleguemos a volver a ser un pueblo libre en nuestra tierra, Yehuda Yerushalayim, in Juda und Jerusalem. en Judá, en Jerusalén. Und diese Komposition, die drückt die ganze Zeit aus von 2000 Jahren. Y la composición describe este tiempo de los 2000 años. Man hört darin die ganze Verfolgung 2000 Jahre lang Se describe en la canción la persecución de los 2000 años und dann am Schluss die Rückkehr ins Land. y al final el regreso a la tierra. Aber YouTube macht's möglich. Pero por medio de YouTube vamos a intentarlo.
Nach dem Sechstagigen Krieg haben sich verschiedene Organisationen gebildet, den dritten Tempel aufbauen zu können. Después de la guerra de los 6 días se formaron varias organizaciones para volver a formar o edificar el tercer templo. Zum Beispiel das Tempelinstitut in Jerusalem. Por ejemplo, el Instituto del Templo en Jerusalén. Und die haben jetzt seit vielen Jahren begonnen, die Tempelgeräte für den dritten Tempel fertigzustellen. Ellos empezaron hace varios años de volver a construir los instrumentos para el templo. Der siebenarmige Leuchter aus Gold ist zum ersten Mal wieder da seit dem Jahr 70. El candelero, por ejemplo, de oro ya existe, después de haber desaparecido durante 70 años. Und auch der goldene Schaubrottisch. También la mesa de los panes de proposición. Und Dutzende von weiteren Geräten. Y cantidades de otras herramientas. Keine Modelle. No son modelos, Sondern das ist bereit für den dritten Tempel. sino ya están para ser usados en el tercer templo. Vor ein paar Wochen war ich im Tempelinstitut mit einer Gruppe Hace unas semanas estuve en el Instituto del Templo con un grupo und ich habe eine Führung gemacht und habe all diese Geräte, die Sie da sehen konnten, erklärt. y les mostré a los participantes todos los instrumentos que están ya listos para el templo. An den Originalen. Ahí viendo los originales. Ich habe erklärt, wie man genau räuchert auf dem goldenen Räucheraltar. Le explicaba cómo se llevaba a hacer cómo se hacía incenso en el altar del incenso. Und wie man es genau machen muss, wo man beginnen muss, wo man aufhört, Dónde damit tiene man sich nicht que verbrennt. empezar y dónde tiene que terminar para no quemarse. Diese Dinge sind alle da. Todas esas cosas ya existen. Und ich habe mit einem Rabbiner vom Tempelinstitut gesprochen. Y hablé con un rabino del Instituto del Templo. Das Problem ist, es gibt ja noch eine Moschee auf dem Tempelberg, da wo der Tempel hin soll. El problema es la mosqueta que está edificada por encima de la plaza donde tiene que volver a construir el templo. Und ich wollte ihn fragen, wie er das sieht, La mezquita. dass der Tempel wieder gebaut werden kann. Y le pregunté, ¿cómo lo ve usted? ¿Cómo se puede volver a construir al templo? Er hat mir gesagt, wir sind keine politische Organisation. Y él dijo, nosotros no somos una organización política. Wir haben das Gebot in der Bibel, dass wir den Tempel bauen müssen. Nosotros tenemos el mandamiento en la Biblia de volver a construir el templo, Aber wir glauben an einen Gott, der die ganze Welt in der Hand hält. pero nosotros creemos en un Dios que sostiene todo el mundo. Wir machen alles bereit und den Rest überlassen wir ihm. Nosotros preparamos todas las cosas, pero el resto pertenece a él. Interessant, nicht? Muy interesante. Und es ist so, es wird kommen, der Y dritte Tempel. sabemos que el tercer templo va a volver, va a Und estar. sogar die Opfer werden zurückkehren. Y aún van a regresar o van a volver a hacer sacrificios. Aber der kommende Diktator aus Europa Pero el dictador de Europa que vendrá, und auch der Antichrist in Israel, y aún el anticristo en Israel, ein Jude, un judío, die werden Feinde sein vom dritten Tempel. ellos llegarán a ser enemigos del tercer templo. Und so wird der Diktator von Europa veranlassen, dass nach 3,5 Jahren Y ahí entonces el emperador de Europa, después de 3 años y medio, da werden die Opfer gestoppt werden. hará que se cesarán los sacrificios. Und wie wird das gehen? ¿Cómo va a acontecer esto? Hier sehen wir die 7 Jahre. Aquí vemos los 7 años, Sie sind zweigeteilt. son divididos en 2, 3,5 und 3,5. 3 y medio y 3 y medio. Nach 3,5 Jahren werden die Opfer gestoppt. Después de 3 años y medio cesarán los sacrificios. Und jetzt lesen wir in Daniel 9,27. Y ahora leemos en Daniel 9:27. Después con la muchedumbre de las abominaciones vendrá el desolador hasta que venga la consumación y lo que está determinado se derrame sobre el desolador. Hier wird gesagt, dass da ein Gräuel aufgestellt wird. Aquí leemos acerca de una abominación que será levantada. Der Ausdruck Gräuel ist in der Bibel oft ein Ausdruck für Götzen. La expresión abominación en la Biblia muchas veces se refiere a uno de los dioses. Aber hier ist es Plural. Pero- Abominaciones. Aquí es plural, abominaciones. Es gibt 2 Gräuel. Hay 2 abominaciones. Der Antichrist, der falsche Messias in Israel, wird ein Götzenbild aufstellen, das sprechen kann. El anticristo, el falso profeta en Israel, levantará una imagen que va a poder hablar. Offenbarung 13 spricht davon.
Apocalipsis 13 nos enseña esto. Und dieses Götzenbild stellt den kommenden Diktator von Europa an. Y esta imagen representa el venidero gobernador de Europa. Und der Antichrist, sein Freund, wird dieses Götzenbild auf dem Tempelplatz aufstellen. Y el anticristo, su amigo, levantará esta imagen encima de la plaza del templo. Und dann wird der Tempel unrein sein. Y con esto contaminará el templo. Und man wird nicht mehr opfern können. Y no van a poder volver a llevar sacrificios. So werden die Opfer gestoppt. De esta manera cesarán los sacrificios. Und zweitens wird der Antichrist sich selber ins Allerheiligste hineinsetzen. Y segundo, el anticristo mismo se sentará en el lugar santísimo. Und er wird sagen, ich bin Gott. Y dirá, yo soy Dios. Das sind zwei Gräuel. Son dos abominaciones. Und wenn das geschieht, Cuando acontece esto, und die Masse in Israel wird das akzeptieren, y la multitud de los judíos aceptará esto, nur der Überrest, der in dieser Zeit umkehren wird dagegen sein. solamente el remanente que se arrepienta en este tiempo, él no lo va a aceptar. Und dann wird Gott seine schützende Hand von Israel wegnehmen. Y allí Dios va a retirar su mano protectora de Israel. Und dann wird der Verwüster kommen. Y en este momento llegará el desolador. Das ist der König des Nordens. Ese es el rey del norte. Das ist der Assyrer in Jesaja. El asirio en Isaías. Man lese Daniel 11, 40 bis 45, Joel 1, 2, Jesaja 28, 29, Micha 5, Sacharja 12 bis 14. Eso está escrito en Daniel 11, 40 al 45, Joel 1 y 2, Isaías 28 y 29 y Miqueas 5, Zacarías 12 al 14 y otros versículos. Und es gibt noch andere Stellen. Y hay otros. Aber Gott wird erlauben, dass dieser Feind vom Norden Israel überrennen kann. Pero Dios permitirá que el enemigo del norte vendrá a inundar toda Israel. Das ist eben diese letzte Überschwemmung. Esa es la última inundación. Und jetzt sehen wir die ersten 3,5 Jahre. Ahora vemos que los 3 años y medio, los primeros, In dieser Epoche vollenden sich die 6 Siegel der Offenbarung. durante estos 3 años y medio se cumplen los 6 primeros sellos de Apocalipsis. Und zwar von Offenbarung 6. Apocalipsis capítulo 6. Und mit dem 7. Siegel beginnt dann die große Drangsal. Y con el séptimo sello inicia la gran tribulación. Und das beginnt mit diesem Angriff des Königs des Nordens. Y eso inicia con el ataque del rey del norte. Und das wird ausgelöst werden durch diesen Gräuel. Y será iniciado por medio de la abominación. Und der Herr Jesus sagt in Matthäus 24, wegen diesem Gräuel wird dann die große Drangsal kommen. Y el Señor Jesús dice en Mateo 24 que por causa de la abominación vendrá la gran tribulación. Und der gläubige Überrest, der dann im dritten Tempel opfern wird und nicht mehr kann, Y el remanente fiel que está sacrificando en el templo ya no lo va a volver a poder hacer. die werden dann auf die Berge fliehen und schließlich nach Jordanien, nach Moab gehen. Ellos huirán a las montañas y finalmente llegarán hasta Moab. Und sie werden bewahrt werden 3,5 Jahre dort. Serán allá protegidos durante 3 años y medio. Zweiten 3,5 Jahren. En los segundos 3 años y medio. Das ist die große Trübsal. Eso es la gran tribulación. Matthäus 24, 20. Mateo 24, 20. Und dann kommt das Ende. Y después el fin. Das Ende des 6. Zeitalters. El fin del sexto siglo, de la sexta dispensación. Der Herr Jesus wird zurückkehren als der Richter der Welt. El Señor Jesús regresará como el juez del mundo. Und er wird diese ganze Welt richten. Y Él juzgará a todo el mundo. Zuerst diese Gerichte der Offenbarung Al principio los juicios de in der Apocalipsis 70. Jahrwoche. en la semana 70 Und dann am Ende kommt er als der Richter, der Ordnung machen wird. y al final Él vendrá como el juez que causará orden. Und so ist es ganz nach Schema Entonces tenemos un esquema mit der 6. Dispensation. como la sexta dispensación, Ein guter Anfang mit dem Bund mit Zedekia, un buen inicio con el pacto con Sedequías, aber schon ganz schnell ein Niedergang. después viene rápidamente la caída, Aber das ging nun ganz lang, diese ganze Zeit der Nationen hindurch. pero eso duró un buen tiempo, todo el tiempo de las naciones, Und dann am Schluss endet alles mit
Fluch und dem Gericht Gottes. Y al final todo termina con maldición y el juicio de Dios. Also ganz nach Regel, eine Dispensation ist ein Zeitalter Aion, hebräisch Olam. Entonces vimos otra vez otra dispensación según las reglas, una dispensación, Aion o Olam en hebreo. Und jetzt kommen wir zur 7. Y ahora llegamos a la séptima dispensación. Das ist das Millennium. Es el milenio. Und dann wird Gott genau nach Schema am Anfang einen neuen Bund schließen mit Israel. Y allí Dios, según la regla, hace un nuevo pacto con Israel. Nochmals, Jeremia 31. Jeremías 31:31. Y aquí que vienen días, dice Jehová, en los cuales haré nuevo pacto con la casa de Israel y con la casa de Judá, no como el pacto que hice con sus padres en el día o en el tiempo que tomé su mano para sacarlos de la tierra de Egipto, porque ellos invalidaron mi pacto, aunque fui yo un marido para ellos, dice Jehová. Und Jeremia 31 spricht dann über dieses wunderbare Reich des Messias von Jerusalem aus über die ganze Welt. Y Jeremías 31 habla acerca del reino maravilloso de Israel desde Jerusalén hasta el fin del mundo. Der Jesus wird alle Probleme dieser Welt lösen. El Señor Jesús solucionará todos los problemas del mundo. Alles, was die UNO nicht lösen konnte, Todo lo que los Estados Unidos, Naciones Unidas no podían solucionar hasta hoy en día, wird der Herr Jesus lösen. solucionará el Señor Jesús. Es wird keine Kriege mehr geben, No habrá más guerras, keine sozialen Ungerechtigkeiten. ninguna injusticia social. Alles wird wunderbar sein und die ganze Natur wird aufblühen. Todo será maravilloso y toda la naturaleza florecerá. Das ist die 7. Dispensation, Es la séptima dispensación, das Reich Gottes. el reino de Dios. Wenn der Menschensohn kommt, um alles in Ordnung zu bringen. Cuando el Hijo del Hombre vendrá para solucionar todo. Und das wird alles ganz wunderbar beginnen mit diesem Bund, der mit Israel, mit den 12 Stämmen von Israel geschlossen wird. Y eso iniciará de una manera maravillosa con el pacto que Dios hará con Israel, con las 12 tribus. Die Bibel sagt nie, dass der neue Bund mit der Gemeinde geschlossen worden ist. La Biblia nunca dice que el nuevo pacto fue hecho con la iglesia. Der Herr Jesus hat sein Blut gegeben, El Señor Jesús dio su sangre